Harman, por favor, no me falles ahora, que si esto sale mal, lo único que puedo hacer es pegarme un tiro en las bolas. ¿Qué tal, comunidad? ¿Cómo están todos? Un placer saludarlos nuevamente. En esta ocasión les traigo otro unboxing y review, ya vamos a ver de qué se trata. Un unboxing más Iván. Excelente el 2023, la verdad. Ojalá se mantenga así y pronto haya más unboxings. Ha pasado poco tiempo, menos de un mes me parece, desde el último unboxing. Y el que haremos ahora es especial porque se trata de un parlante Bluetooth portátil JBL. Nada más y nada menos que el siempre bien ponderado y omnipresente JBL Flip 6, el cual cumple con la triple B larga, que es una de las consignas del canal. Bueno, bonito y barato. Y como se trata de un equipo de audio, obviamente tiene que ser de la casa Harman. No olviden que es JBL by Harman. No es el primer producto de la casa Harman que adquiero. Anteriormente ya hice un unboxing, review y prueba de sonido de otro parlante Bluetooth portátil, el Harman Kardon Onyx Studio 7, y los auriculares Bluetooth JBL Tune 710BT. Si no los vieron, por aquí arriba les dejo el enlace. Este parlante portátil con conectividad Bluetooth 5 ofrece el potente sonido JBL Original Pro con una claridad excepcional gracias a su sistema de altavoces de 2 vías, con un driver optimizado en forma de pista de carreras, un altavoz de agudos independiente y 2 radiadores pasivos, uno a cada lateral, optimizados para graves profundos, ajustados con el algoritmo avanzado de Harman. Es resistente al agua y al polvo conforme a la norma IP67, por lo que podemos llevarlo a cualquier parte. Y en este video vamos a verificar si realmente es resistente al agua y cumple con esta norma. El JBL Flip 6 también nos ofrece hasta 12 horas de tiempo de reproducción con una sola carga, y con un cargador de 5 voltios 3 amperios que no se encuentra incluido, podemos recargar totalmente la batería en solo 2 horas y media con total tranquilidad, ya que posee protección de carga. Escucharemos un sonido que nos alertará para que lo desconectemos si el conector detecta agua, sal o cualquier otro producto químico. También cuenta con Party Boost, que nos permite conectar 2 o más altavoces JBL compatibles, y mediante la aplicación JBL Portable podemos tener un control total del sonido. Si les suena como algo que necesitan para escuchar su música favorita en la pileta, la playa, el parque o la cima de los Himalayas, entonces este video es para ustedes. Lo adquirí por Mercado Libre Argentina, como verán, pero de la tienda oficial JBL. Bien, bueno, voy a comenzar a abrir el paquete. Lo hago con cuidado para no dañar el embalaje original del producto, porque no sé qué tan protegido puede estar. Creo que puedo cortar por aquí. Bien, bueno, aquí ya tenemos la caja, bien, del JBL Flip 6. Bien, vamos a revisar un poco las especificaciones. Bien, bueno, por lo visto esta es la parte frontal. Tenemos el logo, una imagen del producto. Aquí nos muestra que la especificación Bluetooth es la 5.1. Bien, ¿qué más tenemos por aquí? Bueno, la compatibilidad con JBL Party Boost, bien, para conectar varios altavoces. Y aquí tenemos más especificaciones. 12 horas de reproducción, la norma IP67, que es resistente al agua y al polvo. Ya vamos a verificar si esto es así. Y nuevamente encontramos esta característica JBL Party Boost. Bien, aquí tenemos un asa de transporte. Bien, bueno, voy a cortar aquí y vamos a ver qué hay adentro de la caja. Bien, bueno, tiene un cierre magnético. Bien.
Bueno, vamos a comenzar a sacar lo que tenemos aquí. Bien, y aquí sí ya tenemos a nuestro pequeño parlante portátil JBL Flip 6. Vamos a ver qué hay aquí adentro. Bien, bueno, vamos a ver qué encontramos aquí. Y bueno, aquí tenemos un cable USB tipo C. Se agradece que el conector sea USB tipo C. Bastante largo por lo que veo. Bien. Y vamos a ver si tenemos algo más aquí adentro. Bien, y ahora sí, no hay nada más aquí dentro. Bien, bueno, aquí tenemos algo que no parece ser muy útil. Documentación basura, como instrucciones de seguridad, de garantía, en fin. Nada útil. Y aquí sí tenemos las especificaciones técnicas, por lo que puedo ver. Bien, y esto es lo que me interesa analizar. Bien, bueno, vamos a dejar esto por aquí. Y vamos a ver las especificaciones técnicas. Bien, bueno, transductores. 45 por 80 milímetros, un buffer. Bien, tenemos aquí un buffer de 45 por 80 milímetros. Y un tweeter o altavoz de agudos de 16 milímetros. Bien, potencia de salida 20 vatios RMS para el buffer y 10 vatios RMS para el tweeter, lo cual nos da una potencia combinada de 30 vatios RMS con una respuesta de frecuencia que se encuentra entre los 63 Hz y 20 kHz. Bien, con una relación señal-ruido superior a 80 dB. En cuanto al tipo de batería, es una batería de polímero de iones de litio de 17.28 vatios hora, equivalente a 3.6 voltios, 4800 miliamperios hora. Bien, bastante grande la batería. El tiempo de carga de 2 horas y media con un cargador de 5 voltios, 3 amperios. El tiempo de reproducción hasta 12 horas, dependiendo del volumen y el contenido del audio, lo cual es lógico. El tipo de cable para carga USB tipo C, que es este que tenemos aquí. Bien. ¿Qué más tenemos? La longitud del cable de 1.2 metros, se agradece. Versión de Bluetooth 5.1. El perfil Bluetooth es A2DP 1.3. Bien. Bueno, y aquí ya tenemos las especificaciones de frecuencia, la parte de radiofrecuencia del Bluetooth. Bien. Y aquí sí ya tenemos las dimensiones del producto. El producto tiene una longitud de 17.8 centímetros, bien, por 68 milímetros, o sea, 6.8 centímetros de alto, y de profundidad 72 milímetros, o lo que es lo mismo, 7.2 centímetros, bien, con un peso neto de 550 gramos, en realidad creo que pesa un poquito menos, pero bueno, ya lo vamos a ver luego en el análisis, bien. Y lo demás, bueno, especificaciones del packaging y el peso bruto y la temperatura de operación, bien. Bueno, aquí vemos la norma IP67 que nos dice que podemos sumergir nuestro parlante hasta 1 metro de profundidad durante 30 minutos. Ya vamos a ver si esto es así realmente. Bien, bueno, aquí lo que es la carga, el indicador de nivel de porcentaje de carga de la batería, la aplicación JBL Portable, el modo Party Boost, los botones, bien, y bueno, qué es lo que encontramos en la caja, que ya lo vimos, y cómo emparejarlo. Bien, bueno, excelente. Ahora, analizando el parlante a detalle, la verdad es que a simple vista se ve bastante bien, con una calidad de construcción excelente como JBL acostumbra. El cuerpo está hecho de
materiales de calidad. Bien, es un plástico robusto cubierto con una gruesa rejilla de tela metálica alrededor que podemos encontrar en 9 colores. Negro, como en este caso, blanco, rojo, azul y otros más hasta squad. Bien, el squad es el verde camo o camuflaje, como le dicen también si son medio ñatos. Bien, y en la parte frontal lo primero que vemos es el llamativo logotipo de JBL pegado a la rejilla. Bien, en la parte inferior hay un pie de goma, ya se los muestro, es este que tenemos aquí. Bien, aquí hay un pie de goma diseñado para evitar que el parlante gire sobre sí mismo o se caiga. Bien, este pie también ayuda a colocar el parlante en ángulo, lo cual es excelente cuando estamos sentados en un escritorio, como yo por ejemplo ahora. Bien, que lo puedo ubicar de esta manera, ya que permite a los drivers direccionar el sonido a nuestra cabeza en lugar de hacerlo directamente hacia adelante. Bien, eso está muy bueno, la verdad. En la parte de arriba, aquí, encontramos cuatro botones de aleación muy bien espaciados y elevados. Aquí tenemos el de reproducir, aumentar y disminuir el volumen y el botón de Party Boost. En la parte trasera tenemos un panel, bien, un panel empotrado de goma, bien, con dos botones, bien, encendido, que es este que tenemos aquí, y emparejamiento de Bluetooth, ambos con retroiluminación para indicar el estado. También tenemos un puerto USB tipo C y un indicador de nivel de batería, que es este que tenemos aquí. Ahora, debajo de la rejilla, bien, un tweeter de 16 milímetros y un solo buffer de 45 por 80 milímetros se combinan para generar una potencia de 30 vatios RMS y ofrecer un rango de frecuencia de 63 Hz a 20 kHz, tal cual como lo vimos en la guía de inicio rápido hace un momento. Los bordes están recubiertos de goma, bien, a ver si ahí lo podemos ver mejor. Los bordes están recubiertos de goma y protegen los radiadores pasivos que se encuentran en el interior. Y como todos los radiadores pasivos, parecen mini subwoofers, pero no generan ningún sonido, sino que se mueven con el aire del interior, aumentando las frecuencias bajas y haciendo que la respuesta de los graves sea mucho más fuerte. Estos radiadores pasivos tienen un diseño único, la verdad, muy original, con un gran símbolo de exclamación en el centro. Eso lo podemos ver en ambos laterales. El JBL Flip 6 mide 17.8 centímetros de largo, 6.8 de diámetro y pesa 546 gramos para ser más específico. Como habrán visto durante el unboxing, no se incluye una funda de transporte, aunque es un detalle menor. Bien, bueno, en cuanto a las conexiones, como ya vimos, en la parte trasera alberga un puerto USB tipo C para cargar la batería del dispositivo. No dispone de entrada auxiliar de 3.5 milímetros ni de ningún otro tipo. El JBL Flip 6 es compatible con la especificación Bluetooth 5.1, que lo hace más preparado para el presente y futuro, con un alcance de aproximadamente 40 metros desde la fuente de audio antes de perder la señal. Existe una aplicación complementaria con ecualizador llamada JBL Portable, que también la vimos aquí en la guía de inicio rápido hace un momento, disponible para Android y iOS, con la cual podremos personalizar la firma de sonido. Afortunadamente, con Party Boost podemos conectar de forma inalámbrica
2 o más altavoces JBL compatibles para expandir el soundscape. Si no me equivoco, creo que se pueden conectar hasta 100 altavoces. Bien. En cuanto a la batería, el JBL Flip 6 utiliza una batería de polímero de iones de litio de 17.28 vatios, equivalente a 3.6 voltios, 4800 mAh, y el dispositivo requiere en promedio 2 horas y media para completar la carga de su batería. Con la batería cargada al 100%, el tiempo de reproducción que ofrece el Flip 6 es equivalente a 12 horas de música, aunque este valor variará según el nivel de volumen y el contenido del audio. Bien, el JBL Flip 6, como también les contaba, tiene una clasificación IP67, lo que significa que es resistente al agua. Puede sumergirse hasta 1 metro durante 30 minutos, como lo vimos aquí hace un momento en la guía, y es totalmente resistente al polvo. Es perfecto para la ducha, escuchar un podcast en un jacuzzi o nadar en la pileta. Tampoco nos olvidemos de la playa, ya que tolera bien el agua salada y la arena, lo que lo convierte en una excelente opción para actividades al aire libre. Bien, bueno, con esto hemos terminado el unboxing y el análisis. Ahora voy a cargar por completo la batería, como siempre acostumbro hacer antes del primer uso, y luego haremos una prueba de sonido completa. Bien, ahora sí, ya tenemos todo listo para nuestra prueba de sonido. Aquí tenemos al JBL Flip 6 con la batería cargada al 100%, y para que tengan una referencia en cuanto a las dimensiones, aquí al lado he situado el D-Boom D2, otro altavoz portátil del cual en su momento también hice un unboxing review y prueba de sonido. Si no los vieron, por aquí arriba les dejo el enlace a una lista de reproducción de los altavoces potenciados que he probado, entre los cuales por supuesto se encuentra el D-Boom D2. Bien, bueno, también aquí tengo un smartphone con una canción lista para reproducir, y a 30 centímetros del Flip 6 he ubicado un decibelímetro para observar las variaciones de volumen. Bien, bueno, para esta prueba no necesitamos el D-Boom D2, así que lo voy a dejar a un costado, y ahora voy a encender el JBL Flip 6. Bien, a ver. Bien, ahí ya encendió, escuchamos el sonido, y ahí también el inconfundible sonido para el emparejamiento. Apenas lo encendemos la primera vez, ya inicia en el modo de emparejamiento, no tenemos que tocar ningún botón adicional. Bien, bueno, vamos a ver en la lista de dispositivos Bluetooth si nos aparece. Voy a hacer una búsqueda. Bien, bueno, aquí nos aparece el D1 D2, que no nos interesa para esta prueba, y aquí abajo nos aparece JBL Flip 6. Bien, bueno, vamos a tocar aquí, ahí nos dice que está vinculando, y aquí nos pregunta si vamos a permitir el acceso a contactos y al historial de llamadas, lo cual no le voy a habilitar, y voy a tocar directamente en vincular. Bien, bueno, el inconfundible sonido de emparejamiento. Ahora lo que voy a hacer, bueno, aquí nos aparece la detección en el smartphone. Bien, bueno, como les decía, ahora sí vamos a comenzar con la prueba de sonido. Voy a volver al reproductor AIMP, donde ya tengo lista una canción. Voy a configurar aquí el decibelímetro. Bien, bueno, ¿cómo vamos a hacer esta prueba? Voy a comenzar a reproducir la canción, le voy a dar al play, y vamos a comenzar desde un volumen bajo hacia un volumen más alto. Ahí estoy disminuyendo el volumen, y el micrófono solapero que estoy usando en este momento lo voy a dejar aquí junto al decibelímetro para intentar recoger la mayor cantidad de detalles posibles. Bien, bueno, me voy a quitar el micrófono, seguro ahora me están escuchando más bajo. Bien, lo voy a dejar aquí. Seguramente ahí me escuchan mucho más bajo.
Y ahora sí voy a comenzar con la prueba de sonido. Bien, voy a tocar play. Bien, ahí comenzó a sonar bajo. Voy a comenzar a incrementar el volumen. Bien, bueno, ahí ya he disminuido el volumen casi al mínimo. Voy a retirar el micrófono de aquí. Bien, con mucho cuidado. Bien, ahí seguramente me están escuchando mejor. Voy a detener la reproducción en este momento. Bien, ahí ya he pausado la reproducción. Bueno, muy interesante, sorprendente la potencia del pequeñín. Realmente no esperaba que sonara tanto. Sorprendente realmente. Los radiadores pasivos no los vieron, pero la verdad es que estaban tremendos, muy buenos realmente. Por lo que pude escuchar, los graves son excelentes a bajo volumen y el parlante sonaba mejor alrededor del 50-60% del volumen. Seguramente habrán observado que me detuve en esta parte. Tiene excelentes medios y agudos claros, pero cuando superamos el 70% del volumen, diría yo, predominan los agudos y se escuchan menos los graves. Bien, así que vamos a intentar solucionar esto mediante ecualización. Bien, vamos a hacer ahora otra prueba de sonido, pero no con un sonido neutro como estábamos haciendo ahora, sino que para esta prueba voy a utilizar la aplicación JBL Portable que nos facilita justamente el fabricante. Bien, es esta que estamos viendo aquí. La voy a instalar y luego vamos a repetir la prueba de sonido, pero con ecualización. Bien, ahora sí ya tenemos descargada la aplicación JBL Portable, una aplicación disponible para Android y iOS, como les había comentado anteriormente. Todo lo demás sigue igual, seguimos teniendo aquí el decibelímetro situado a 30 centímetros del Flip 6, bien, y ahora sí vamos a abrir esta aplicación que nos va a permitir ecualizar, bien. Bueno, aquí estamos viendo la portada, ahí comenzó a iniciar la aplicación. Vamos a tocar donde dice empezar, bien, aceptamos los términos y acuerdos, bien, y aquí nos aparece que está buscando el producto. Recuerden que el Flip 6 ya se encuentra emparejado, bien, mediante el Bluetooth, y aquí ya tenemos apenas se inicia la aplicación, ya encontramos el ecualizador, bien. Bueno, ¿qué es lo que vamos a hacer? Como les había mencionado anteriormente, había escuchado que superando el 70% del volumen predominaban los agudos y se escuchaban menos los graves. Bien, bueno, vamos a tratar de cubrir esto con el ecualizador. Voy a hacer un ajuste a oído, digamos, a lo que creo que podría llegar a funcionar. Por lo tanto, voy a establecer los agudos en -2. Bien, vamos a bajar un poquito aquí los agudos. Bien, y en la misma proporción vamos a levantar los graves, bien, los bajos. A ver si con esta nueva curva podemos compensar lo que escuché hace un momento. Bien, bueno, aquí tenemos otras opciones. Aquí tenemos
para activar Party Boost. Bien, estoy mirando rápidamente qué otras opciones ofrece la aplicación. Los medios los voy a dejar como están. No los voy a tocar, sino simplemente aumentar un poquito los bajos y disminuir un poquito los altos. Bien, bueno, vamos a repetir la prueba. Aquí tengo el AIM, voy a volver al principio la canción y vamos a repetir exactamente lo que hicimos hace un momento. Le voy a dar al play, ya está el volumen en un nivel bajo y voy a dejar aquí el micrófono al lado del decibelímetro. Bien, y bueno, ahora me van a escuchar seguramente un poco más lejos. Bien, voy a dejar esto aquí y le voy a dar al play. Voy a comenzar a incrementar el volumen. Bien, ya el volumen está casi al mínimo. Voy a pausar la canción y voy a retirar el micrófono de aquí. Bien. Bueno, qué decirles, la verdad es que mejoró notablemente la respuesta, bien, de los graves. Impresionante, con algo tan simple como se pudo compensar, ¿no? Esa pequeña falta de graves con una ecualización que en realidad la hice así nomás, a ojo, digamos, ¿no? Siendo que se trata del sonido, lo ecualicé a ojo, y la verdad es que el resultado ha sido bastante satisfactorio, muy conforme con la nueva ecualización y la nueva respuesta de graves, de bajos. Podría haber probado una ecualización en B también, pero bueno, eso se los dejo de tarea para la casa. La ecualización en B es la que viene por lo general predeterminada en todos estos dispositivos, pero aquí lo que me interesaba era reforzar la respuesta de los bajos a un volumen superior al 70%, bien, que fue algo que conseguí hacer exitosamente, menos mal. Bien, me estaba preocupando un poco la respuesta de los bajos a alto volumen, pero con la aplicación JBL Portable y el ecualizador, la verdad que quedó cubierto ese tema, así que me quedo más que tranquilo. Bien, bueno, ahora nos vamos a meter en un terreno un poco más escabroso, un poco más áspero, que no la voy a pasar bien en lo que queda del video, para serles sincero. Durante el análisis les mencioné que el Flip 6 tiene una clasificación IP67, bien, lo que significa que es resistente al agua. Puede sumergirse hasta 1 metro de profundidad durante 30 minutos y es totalmente resistente al polvo. Eso es lo que nos dice la clasificación IP67 y también, por supuesto, lo que vimos en la hoja de información técnica cuando hicimos el unboxing. Bien, así que bueno, como les decía, nos metemos en la parte más de mayor suspenso del video y vamos a hacer esta prueba de inmersión. Así que a continuación voy a pausar el video, voy a traer un recipiente con agua y luego continuamos. Bueno, he apartado de la mesa todo lo que no sea IP67. Aquí tengo un recipiente con agua corriente de grifo, de cañería, en la cual voy a sumergir el parlante. Tengo mucho miedo
para verificar si el grado de protección es realmente IP67. Voy a dejar la reproducción a un volumen algo bajo antes de sumergirlo. De paso también voy a quitar el smartphone de aquí, que tampoco es IP67. Y una vez sumergido, si es que sigue funcionando y no comienzan los fuegos artificiales, voy a comenzar a incrementar el volumen teniendo cuidado de no mojar nada más. Bien, bueno, voy a comenzar a reproducir la canción. Bien, la volví al principio. Bueno, ahí seguramente la están escuchando, está a un volumen bajo. Harman, por favor, no me falles ahora, que si esto sale mal, lo único que puedo hacer es pegarme un tiro en las bolas. Está sonando. Está sonando, está funcionando. Es impresionante, sigue funcionando. Lo volví a sumergir. Pensé que estaba entrando agua, pero son los radiadores pasivos de los laterales. Bueno. Realmente soporta la inmersión. Impresionante. Bueno, voy a comenzar a disminuir el volumen. Bien, bueno, es sorprendente. No esperaba que esto pasara. Bien, bueno, voy a detener la reproducción. Tuve que retirar el smartphone porque le estaba salpicando agua. Bien, bueno, ahí detuve la reproducción. Realmente soporta IP67, bien, se darán cuenta que estoy un poco nervioso, pero bueno, ¿qué hacer cuando cualquier dispositivo, no solo el Flip 6, se les cae al agua? Bueno, lo primero que tienen que hacer es apagarlo, bien, de aquí atrás lo voy a apagar, bien, y ahí como vemos se apagó, ahí sonó el apagado, bien, bueno. Luego lo tienen que dejar secar, bien, por lo menos 24 horas. Como mínimo, dependiendo por supuesto también del clima, ¿sí? Si hace calor, están en temporada de verano, bueno, seguramente va a ser menos, pero de 24 a 48 horas es lo normal sobre una rejilla absorbente, un paño de microfibra, bien, secarlo y limpiarlo bien, eso es muy importante, por eso es que la mayoría de las veces los dispositivos se terminan arruinando porque apenas se mojan, lo primero que hacen es intentar encenderlo o no lo apagan. Bien, bueno, puede ser tentador aplicarle calor con una pistola de calor o con un secador de cabello, por ejemplo, pero la verdad es que no se los recomiendo. ¿Por qué? Por las terminaciones de goma y plástico, bien, que tiene el Flip 6, bien, como los radiadores pasivos, bien, todas estas terminaciones de goma, el panel de goma que tiene la parte trasera, realmente son muchas las terminaciones en plástico y en goma que tienen, y si ustedes le aplican calor para agilizar el secado, pueden terminar dañándolo aún más, ¿bien? Por eso les digo, si van a aplicar calor, que sea a una temperatura no más de 10 o 20 grados, con el secador de pelo, en lo posible con el aire frío, con el secador de cabello, pero con el aire frío. Bien, o sea, no enciendan la resistencia para darle temperatura, porque como les decía, pueden terminar arruinándolo de manera irreversible, bien, más allá de la protección IP67 que nos ofrece. Tengan eso en cuenta. Pueden utilizar papel secante, absorbente también, para agilizar la tarea de secado. Lo importante es que se encuentren en un lugar donde haya corriente de aire, porque si se les moja y ustedes lo guardan adentro de un mueble, adentro de un baúl, no se va a secar nunca.
nunca. Es importante que haya una buena circulación de aire, que sea un ambiente fresco, ventilado, y ahí sí lo pueden dejar secándose por lo menos 24 horas antes de intentar encenderlo, que es lo que voy a hacer yo a continuación. Lo voy a dejar secar y luego voy a verificar que siga funcionando de manera correcta. Vamos a hacer una nueva prueba de sonido igual a las anteriores, bien, cuando ya se seque, y vamos a verificar que cargue correctamente. Bien, aquí tenemos al sobreviviente y es lógico que en este punto nos invadan algunas preocupaciones, algunas inquietudes, algunas preguntas, como por ejemplo, ¿cargará bien? ¿Sonará bien? ¿Cómo habrá quedado después del chapuzón? Bueno, vamos a responder estas preguntas punto por punto. Vamos a comenzar por algo básico como lo es la carga de la batería. Bien, vamos a hacer esta verificación, así que voy a traer para aquí el Flip 6, lo voy a girar y como seguramente recuerdan, aquí tenemos el indicador de nivel de carga de la batería y aquí tenemos el puerto de carga con un conector USB tipo C. Bien, bueno, voy a conectar el cargador para verificar de que está cargando correctamente. Y como vemos, el indicador de nivel de carga nos muestra que la batería está cargando correctamente. Así que tenemos un punto menos por el cual preocuparnos. Bien, bueno, voy a desconectar el cargador, lo voy a dejar aquí a un costado y voy a dejar aquí nuevamente el JBL Flip 6. Bien, y vamos a repetir la prueba de sonido que hicimos anteriormente, bien, y para ello lo voy a situar aquí al Flip 6 a 30 centímetros del decibelímetro, bien, el mismo que utilizamos en la prueba anterior, el Flip 6 a una distancia de 30 centímetros, como les decía, y aquí ya tengo lista la misma canción para comenzar a reproducir. Voy a comenzar con un nivel de volumen bajo hacia uno más alto y por supuesto el micrófono solapero lo voy a conectar aquí al lado del decibelímetro. Bien, voy a dejarlo a esto aquí en fast. Bien, y ahora sí voy a comenzar con la prueba. Le voy a dar al play. Comenzó a sonar y me voy a quitar el micrófono y lo voy a dejar aquí. Bien, ya se encuentra el volumen casi al mínimo. Voy a quitar el micrófono. Bien, ahí seguramente ya me escuchan mejor. Voy a detener la canción. Bueno, la verdad, todo un éxito esta prueba de sonido luego del chapuzón. Está sonando con la misma claridad y potencia que la primera vez cuando hicimos la prueba anterior de sonido antes del chapuzón. Así que realmente no le afectó para nada, ya que se encuentra sonando igual que la primera vez, sin ningún tipo de secuelas o algo para preocuparse. Bien, bueno, llegó la noche, llegó el champán, llegó la hora de la verdad, decían los Rodríguez. Momento de las conclusiones. ¿Y por dónde empezar? Bueno, la verdad no sé en qué estaba pensando cuando lo sumergí en agua. Debo estar loco, quizás. Lo importante es que sobrevivió a la prueba y con todos los honores, ya que funciona perfectamente, como acabamos de verificar, la batería carga sin ningún problema y el sonido es excelente como siempre. Así que suenen las fanfarrias para el Flip 6. No me sorprende para nada que los graves destaquen en el sonido general. JBL lo aumenta con cada iteración sucesiva.
En este caso no se trata tanto de aumentar los graves de forma predeterminada, porque podemos ajustarlos a través del ecualizador de la aplicación JBL Portable, que fue lo que hicimos justamente en la prueba de sonido. Lo interesante es que los medios y agudos tienen un mayor impacto en la firma del sonido. El altavoz hace un excelente trabajo realmente en mantener la claridad cuando el volumen está al máximo. Justo cuando esperaba que apareciera la distorsión en los altos o bajos, mantuvo un sonido estable gracias al DSP, procesamiento de señal digital, el cual se activa en el momento justo para evitar la distorsión. En cuanto al grado de protección IP67, bueno, creo que no queda ninguna duda, ¿verdad? Excelente. El Flip 6 fue diseñado para durar. Es necesario tratarlo correctamente para garantizar su longevidad, como enjuagar la arena y la sal, por ejemplo, en el caso de llevarlo a la playa, ¿sí? Manteniéndolo limpio, ¿sí? Debería seguir funcionando durante años. Cosa linda, cosa hermosa, cosa bien hecha. Ahora sí, de esta manera el video va llegando a su fin. Espero que les haya gustado, que lo hayan disfrutado y les resulte útil para su propósito. Si este video les gustó, el próximo les va a encantar. Les mando un abrazo enorme. Saludos.